Swrang salni simi 17 Golaghati constituency bai khopjak Gulirai VC o Tipra Mothani membership naharmani panda chengjakha. Aro bebagwi khorok 200 hai borokrok membership naharlaikha. Membership naharthani pandano chengwi rikha 17 Golaghati constituency amchaini MLA Manav Debbarma, logi manjakha MDC Umashankar Debbarmano khobwi YTF Sipaijala Hangkor ni President Bablu Debbarma, Joton Debbarma tai Bichon Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Oro tini Gulirai VC. Tini o jaga chwng ekta, tini simino YTF borok ekta organize khaikha chini Golaghati assembly o. Membership drive, mane chini borokno Tipra Mothani membership nana bagwi YTF, TWF, Tipra Motha, aboni ekta membership nana bagwi chwng tini chengkha. Tei swkang chengna tongmani, yang yang samung ni bagwi kisa chengnai lerwi thangkha. Tini simi suru khaikha YTF rok tini 18 tarik tini Gulirai simi chengkha. Chini membership drive jara Tipra Motha membership nana muchungnai rok oro naphai mano hinwi chwng tini achugwi kwbangma borok oro kwbangma kamini borok phaio membership naphaikha hakheno choli tongo. Hwnkhe oro simi no program je uansukmani onek time nang thanai hwnkhe jotono phai tongo membership ni bagwi. Hwnkhe oro tini wngya khe khwnabo wngphinai omo kheno chwng chini VC wise chini Golaghati assembly ni protek village committee, area wise chwng membership haikhe nai tongo. Omoni naharmung hwnkhe baksa lukurok buchiya wngwi tongo membership tamo, baksa buchiya wngwi tongo kisa srai srai khlai rwgadi. Membership means to chini Tipra Mothani membership nana to joto kono party ni membership nao. Hwnkhe Tipra Motha no wngkhe se membership hakhe nao. Bubagrano hamjaknai je hamjaknai chini Tipra Motha party ni je hamjaknai abono phai membership nao. Hwnkhe orono chwng nukha je bwswk bubagrani logi borok tong, thansano hamjakgwi bwswk borok tong chwng oro membership drive jephuru chalu khaikha, aboni chini borok rok ho ho khe phai namani oro sijago je thansano hamjakgo bubagrano hamjakgo. Joto lukurokno koinai haikhe bubagrano logi rwui thansa khe tongdi, hakhe je chini manthai bubagra je uansukmani chini permanent solution abo manai. Jotono no thansa tongwi bubagrano logi rwui ang tini o membership drive daimani puila dino ang jotono kok kwchangma muchungo. Omo VC omo? Abo Gulirai VC. Belai khe hambai sir. Tini chwng oro chini 17 Golaghati assembly ni wngwi khe Gulirai VC ni simi chengjakha. Tini simi Tipra Motha, YTF, TWF, TCF, Minority Cell, TISF, jotoni no kami kami nogo nogo habwi khe membership nanani bagwi chengjakha. O membership wngkha chwng joto bubagrani warriors, o warriors rok ni kaisa membership ni dorkar, o membership chwng tini simi nogo nogo khainai khe prochar khai tongo. Tini bo VC o khlaimano mo? Tini omo wngkha Gulirai VC. Bwswk rok member wngkha na oro? Tabuk jora tei 200 jona hai rok wngkha na, teibo processing choloi tongo. Chwng o membership chini Golaghati assembly pura paya sak jora twi chwng khainai, mas 2 mas je nangsak jora twi tei chwng daily by daily khai thanai. Tini je oro je membership khaima jaga, sab sab manjakha? Oh, tini o chini o membership ni panda o manjakha 17 Golaghati ni MLA borom gwnang sir Manav Debbarma, tai Golaghati Amtoli ni MDC borom gwnang sir Uma Shankar Debbarma, tai ani debra tongo chini 17 Golaghati YTF ni block president borom gwnang Juton Debbarma, tai tongo YTF ni senior leader ani yagra o tongo borom gwnang Bijon Debbarma, tai VC ni chairman, tai active warriors jotono tongo manjak. Omno kari kumun jaga tai salbasa omo khaijaknai omo hai membership? Omo hai program chwng chini assembly o jeswk jora tei VC tongo tai nok tongo chwng abo hai daily by daily khai thanai bwskango. Tabuk bai koita khlaijak tong, koita VC o khaijak tong? Chini 17 Golaghati o khe tini ni theke chwng chengjago puila. Nini sinimung? Ani mung khe Bablu Debbarma, ang YTF Sipahijala District President. Hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।